Kæru kvenskælingar, þið vildi eplamynd. Gjörið svo vel. Ágætu landsmenn nær og fjær, gleðilegan epladag. Á mínum unga árum voru epli eitthvað sem að fjekk par á jólunum. En nú allir búnir að gleyma jólunum því að epladagurinn hefur tekið við á þeim og þeirra epla hefð. Í helgustu ritum alheimsins koma epli ávallt í sögu í aldingörðum á borði Eden og öðrum paradísum. Innan skamms verður hinni víðfrægu eplamynd rétti tæki og munu þá tilfinningarnar taka völd. Já, það verður grátið, það verður hlegið, svo ég bið ykkur öll að koma ykkur vel fyrir og njóta dagsins. Góða skemmtun! Söfnuður. Ég býð ykkur velkomin hér í dag í návist Guðs. Við ætlum að hefja athöfnána á því að fletta upp á sálm á blaðsíðu 269. Bitches ain't shit but hoes and tricks, so lick on these balls and suck the dick. Sálm? Hefði á blá? Mamma, ekki þetta hér. Guð blessi ykkur öll. Fyrir við blóð Krists. Bitches ain't shit but hoes and tricks. Svona tómata? Ólafur! Ertu að skoða klám, Ólafur? Hvað ertu að skoða? Hvað er þetta? Ertu að bara skoða vinningagreinan af kallinu minn? Já, bara að skoða. Signý, Signý mín,
bara ef ég fengi að skríði inn í tussuna þína. La-ra-ram-nam-na-ra-ró-dí-dó-ró-dí-dó. Góð kvöldið. Getur þú gefið tími að tala Jesú við okkur? Nei. Nei, þannig að þú hatar okkur. La-la-la-la-la-la. Þið munið öll brenna. Hvað munið við gera? Tíla. Tíla og bomba. Ekki viljið þið taka ykkur smá tíma til að tala Satan. Eru þið trúboðar? Nei, þetta svona rosalega svipuðu lagalega. Þeir eru mormónar og hérna, hvað heitir þau? Votta Jehóva? Hvernig mér ekki drull? Þessi trúurlega guð. Fucking norr. Heyrðu, afsakið. Getur nokkuð tekið stutt vídeo á mér? Bara þú vítir bara... Já, og svo segir bara þegar cut. Hey guys, it's Colby Svensson. Sorry I haven't posted for a long time, but I've been out of town so I couldn't do it. In this week's video, I'm gonna sing a song for you. It's called Prima Donna Girl. And yeah, here it goes. A prima donna girl, yeah. All I ever wanted was the world. I can't help that I need it all. A prima donna like the rise of fall. You say I'm kinda difficult, but it's always someone else's fault. But wrap around my finger, babe, you can count on me to misbehave. A prima donna girl. Gött. Komstu heim í gær? Nei, ég var beint þeim í gælunni, sko. Nei? Jó. Gaur, þú veist á eldrið gamla kallinn. What? Gaur, ég drabort hamsturinn á litlu systeminni í fyrradag, sko. Gaur, ég hef allt í hinn að stiga. Ok, ég held að við séum bara hætt, sko. Já, bara, þetta er ekki mitt svona, já, ekki mitt. Býttu, er það eina sem þau getur sagt? Já, ég þarf ekki að segja meira. Það var að útgefa mér aftur þetta hætt að verðum bara upp í þurru. Það er ekki að grenja. Ertu ekki að grínast í mér? Hva? Viltu segja mér að hvort það fólkinn hætta með mér? Bara, nenni ekki að vera meira. Þú veist, þetta er alveg gaman fyrst skilur þegar að, þú veist, við vorum eitthvað til að skilur, nú vilt þú bara eitthvað ég komið heim til fjölskyldunar enn eitthvað. Það er það sem er kærast bara gerir. Það er fokkinn ógíslega lykt heima hjá þér og... Ertu keng þroska heftu, pabbi? Keng þroska heftu, maður þarf ekki að væla. Hvað? Þú veist ekki. Nei, þetta er að gerast, sættu við það. Heyrðu, ég ætla að fá mér hérna, hvað er kókinn? Við sjáum úr. Bebê! Hver þetta? Þetta hún Sýrún. Æ! Já. Voru það bomba? Varst að ríða? Nei, pabbi, hættu, við erum bara vinir. Bara víst að ríða. Já, já, ég, já. Það maður víst að ríða. Hi, I didn't see you there again. Noise. Ef ég myndi eignast barn í eplavíkunni, þá myndi ég skýra það Malus Domestica. Domestica
minni mig á Domus Medica. Hérna nýri bæ á Jójó Ís. Sem ég veist ekki eftir að lækna blóðsögur. Sem sjúa orði pening. Fyrir epli. Og það gefa með epli er nei. Við þetta af hverju Ölli Örlífur í tónlistarnefnd er kallaður Ölli. Hann dregur svo mikið að Öl-i. Kolbeinn! Ja! Do you want two zebras? Yes! Kolbeinn! You sick pervert! Poor Mike. He's always hung in the ceiling. Like a penis. Bara að skoða. Þessi fleigu orð hafi verið hluti af íslenskri tungu í óra tíma. Hins vegar virðist sem hinn meðalgreindi móðhaus viti ekki hvenær og hvenær ekki má segja bara að skoða. Við sumar aðstæður er það tilvalin samsetning orða. Í bókabúð. Fyrirgeðu, get ég aðstöðað eitthvað? Nei, ég bara skoða. Á listsýningu. Fyrirgeðu, málaðið þú þetta? Nei, ég bara skoða. Já, ok. Við tjörnina. Nei, bara að skoða. En stundum er bara að skoða síður en svo viðeigandi frasi. Á leikskóla. Getið eitthvað aðstæða þig? Nei, ég bara að skoða. Í mátunarklefa. Ég bara skoða. Í sundi. Er bara allt í þér? Nei, ég er nú bara að skoða. Vonandi lærið eitthvað að þessu og skemmtið ykkur prúðmannlega í kvöld. Action! Hver vildi vatn sá? Já, við erum að tökum, já. Action! Hvað er ég að gera? Þú voru að bomba? Var eitthvað á rúminu þess að með rúm sem er að stóð upp og ég ældi fyrir mig. Fyrir geði, bara, Læst. Action! Ólafur minn, má ekki bjóða þér sem öllu! Þurrka, þú með þurrar varir, sleiptu þær. Ok, já. Flottur strákur. Action! Heilöga hættir. Ó! Hvað erum við að fara? Ó! Nei, ég ætla ekki að sé að fá. Þetta er lengi að labba þeim. She knows how to twist.